Es disfrutar con ellos y hacer que esos momentos sean especiales y queden para siempre en el recuerdo como los mejores momentos vividos en familia. Dale valor a tu familia. No dejes que el tiempo pase y se te vaya como la espuma. Disfruta cada momento, cada detalle en familia es lo mejor que puedes dejar en sus mentes y corazones. Dale valor a tu familia, ahora que puedes, porque mañana podría ser demasiado tarde.